nai to nai joto khapangni tahu tai bok jona chini kok tv cover news kok tomo ang joto lamsogo ang tongo nongloge rakes pai tini chini kok tuma kaisa belai khairmai sisa kok tuma manai ba chongo saharai ang niji sak bai thang sak khamya phono ang tini ma phaika tangge hingka ani sak khamya thangnayo ya salsagang bai accident nangge ani sak buderajak hai phono borok ni bagai dofani bagai samaj seba khlai tongba dofani bagai samung tang tomoni ba lukorok jekhini jengno nango jeng aro no ma thango abon bagui no neje sak khamya bising phono sak khamya ni logi no jeng tongo abon bagui no jeng tini phaikya obahaino kaisa tok toma Tulasikor RD Blok ni bisingo khopjak Purbo Rajnagar ADC Village Subut Parani Omor Chakra Kulkumar Deborma ni sajala Ripon Deborma Thangnai 4-5 mas kawi thangka bini sak khamya bahuni bemar bono jibi sak kham khoi sak kham Tulasikor sak kham rogot langi naikya mungsa palmali ya nokuni borok rang puisa krini bagai borokni sago je rang tongmani borokni nukhungo je sampodi tongmani obo bebak no paikya taw phano sak khamni manya tapo Fulkumar basala Ripon Deborma auto chalogoi nukhung chalogoi tongjamani buma buphano tei tongjamani ya o auto phondo tabu phalei nukhung boksa angui thangka tabu cancer hospital bono langkha cancer hospital ni bono naregui manya haino oro angya phata hospital langni hinai sajangmani bai borok tini lachi kiribui tongui bo yokli ani bagai borok tini social media o manukjakha borok no Bangalore hospital rogot langai borok no kaham ke treatment khlaidi hinai sajakha doctor ni report oboni bai tabu luku khagnang rokni thani maya ganang tipra sarong thani borok khoksa khongnoi da manno hnoi busalano sak da hamai mano hnoi tako Fulkumar song borok yapat pehelka lukorokni thani obahaino belai khairokma singsa chini tipra sarok ganangni nukhungo kwbangma borok omahai chubamung ni bising gori layu ya chini chugya nukhungni nogo hingka hingke chukjakna kiri widariya ang na hamjana kiri dariya ang ba machaya manaya ngida riya ang obo sia abo lukurokni comment abo jeng naisingjak oboni bagui no jeng sao tamo ganang tamo koroi nung sakna hamjaktui buino ma hamjaknai dofana hamjaktui nung lukuno hadano baima tongnai haikesi dofani hodani lukuni samaj seba nung khlainani jeng tini tamgui phai jeng niji ang niji sak khamya ang niji bike accident nungui ang niji dukhu manui bwsak sajak yakung sajak bokhorok himjak hai phano ang tini ani bike buderajak ang to phano an dolongni bike tui ang tini o tako riporni sakno naiye lukorokni thani khoksa khongni da kari ri mano hnai ang tini phaijamani khapangta tai boksong chini kok tv salburum no jeng lukorokni sukdukno jeng phonogo lukorok sarka hingke phaidi jeng yango puila riponi bufa tako Fulkumar Deborma bai jeng puila kok sainai no tamungkha bini sajlani gothana yang tesa phaidani kemana sagara di tamungkha ni sajlani sak bo haingkha bina abo hangkai ingko jibi hospital talang ha arbo narangmalia jenere talang ni sauta ngaseng sugian bagai talang maya ngai jeno khusa taw mai nai beka ngam pore kawsa cancer hospital talang ha arbo hamni maya ngai bayron talang ni mang ni semo sauta ngaseng talang mai bagai ko moting lai matang hata tang puisa ya korin bagai asuna kogan nini mongkai Fulkumar Deborma nini sajla mongkai Ripon Deborma para hangkai Subut para nang mopo panchayat ingko Purbo Rajnagar acha mokoli mukti siming borni kalai tongo salburum no busalano hamina bagai nukhungni sajla okra no hamina bagai obahaino borobo koyu khaganang tipra sarok norok chubana musung tongha kai khoksa saksu bazadi hinai khongni saksu bazadi hinai obono koyu norok no kebo lak kaisa chubadi 10,000 chubadi 20,000 chubadi hinai nong ya ja mantui norok khoksa khongnoi khoktam khoburi norok ja mantui jeng kwbangma jorabo chung nugui tongo juwa thangei rangkhi man jaga tongo juwak nungei rangkhi man jaga tongo haino dandali ngai
sak tong thok tong bagi rangki ma jaga bo tongo obo hai jaga rago khibiya kare khoksa khongni ja mantui norok chubadi hini samani je khabang ta hotai box obon bagi no jeng sawo salbon burmo chini kok tv lukuni buskang tongdi luku bai ka ham hunjak di lukuni samung tangai kubui kok kubui kothma obono pidi hini jengbo kok ka charo haiding ka jeng saiman kha bini bo hokni belai khino krak kotoma angi tongjamani nukung sikon sawo tongi tongjawo takho ripon nukung sikon sawo tongi tongjawo mabu hanati nukung sikon sawo mai khopsa khomnoi auto chalogo jai tongjawo tiaba tini bini sak hamyani bisingtei bini auto mal khungno bo phalei obai kino maro hor jakha kerekha bini nukungo mungsa kerekha bini nukungo pal kerekha bini nukungo sanani obo haino faidi jeng yango ripun bai jeng kokisa sainelena ke jeng obo haino faidi takho ripun bai jeng kokisa sainena faidi nang yang kisa anigana phaila tamgo sagar takho ripon do yang nasikla kisa haing khanin sak tamong kha बोसोर बेसे रकम खानि नमो बा बोसोर बालुखा 5 मास 5 मास अच्छा बहुनि बेमार तामो अंग बतै ओं बहुनि बेमार तामो इसा जों नायदो मनाव मिथिया तांगे रबो द यां केमरा मेन तसे गाना खलानि द मॉडल नायदि मो बेलाय खे किदि मासिंसा अरबो asake karak kotoma athor hahai ngai tong mo asak kotor mo yang jaga kerei yang kerei kento orowo odu pasawo obo hai kotor ma angjak sai nangni bo manjaliya bo oro thangni sai nangni bo manjaliya ba bo sudo tabuk tamba be bansi tongka mai be bansi ya bo sudo bansi wo narikra dab ni oje kelei obo sawi bo kicha bansi wo 4-5 मास borok narikra dab nangai narikra dab ni okleina sawoi borok busuk panse nai mai chawoi se borok ni shokti yangai tongo narikra dab chai tongo bai busuk se shokti nani obahairok belekhei panama singsa angkai jeng yango phaidi bina ma bai ko sene phalak oro phalak kagi asu phagi kana o asu doro en dos hagadi nang tabuk lukurang tam koina musung mate tamu am jaranya tamu chongha tapos wana ba kurang zaman tana suka pasadi mate ki galai tamu pasa hajinai basu gurinai mate kana basa pesikan cikor mangnai abang nai suka sunai hamil nani yang orang kerja gari pakai kya, nong ni orang kau tu pakai hamil, hamil, bayar telang deh nong, kuai telang kah, engkau telang kah, kulai telang kah, jiwi telang kah, dasar hasil telang kah, enggak, kalau bayar telang deh nong, bayar telang lu tambah telang apa, potong kerja, nopo, andin tu ko. Din anen din khai tam khana talangna kono khantama kare abai nai karsang lokorama suba su sama jamante khoksa him khong nei himba suba se badi takura jotana na angkoyo hambai dewa yang phai pese sang rikomai ko khanai bo lokorok no bini sak hamnani bagai lokorok no bo tamo koina musong do yang nahala te kichana tam koina musong nang lokorok no sagra de angka hamani bo ani sayo hamani mota him bomani asa ya puro poita ngani basai maya jamante lokorok khoksa khonai choba kang ba haman hne khaklayo khoksa khomoi je mante choba acha basai maya ya puro poita ngani pita ruwayo sadinero thamaya no dekhi sironti ana sama satu siyo acha teta borok kathang tongoi bo kathai be baksa hai thongar tong toino manai yasagei thongar ni hotino suti ma tongjau ke bota tongna musong apsa kale hai khalai
Apsa klirok si khasiya ni bagai bisina masatay. Piyaba niji sakbai thang okra nukung salok tunai borok phano si jorawo klai thangang kai kopal ni sejakni kati mai ni bagai haiki ma tongjawo. Obun ongkha borok ni kormo lekha bojoro borok sabuni kopalo sabo gothau sabun jora sabo tamo ang jeng obo kebo saimaya. Ani kopalo ngai mano nini kopalo ngai mano obo haino borok ni o kormo lekhawo sejak kalai mani abo kati maya phep tin takhuri pon pelai khairo masina juru tongjawo. Nukung gorang puisa kerei je tongmani bo paikha obo haikeno auto gari ro phalai bo ma jajakha ma najakha doctor bo tabo bisina bo satai gei akonai mani yasagai buma bufa satai tonai ma tongjawo tai tam khaijanai. Obon bagino song koyo salburum burum no song sawai bo tongo salburum burum no kok bo kasaro song mo hai chugyani jorawo nukung chugyang tomon jorawo nukung bukchang tomon jorawo nukung go phayei ja mantei amchaini neta angtho amchaini gonang nukungni borok angtho amchayo rabat kabang gonang angtho obo hairongno ba amchayo jara society ba aro je organize khlai tongnai rok borok bo obo haikino chubanani angtho chubamani kaham chubamani no kebo tak tebengdi chubamani kaham nang chubai mankhai nini bagi bo kaham bo chubai mankhai bini bagi bo kaham tini ripon jodino sak kaham korong tongkha hangke bobo tini gorin nukungni borokno mai khopsa sanen bobo rikhamung bobo tini tei thaisa pai rikhamung borokni khano kasangna bagai awon bagino borokni khano kasangna borok nukungno kasangna borokni sakna hamna hangkai nang ang palni bisingtino ongo pal hangke sal hangke no pal umsuk saino ani kok orono mo thaksnai takhugri poni bagai ja mantei chini khagana tipra salukorok narok sobajadi jotona hambai.